penaos eo bet digimeret ar barzhas Breizh e brohal hag en Europa. Mat kenan. Victor Audren ar Gerdrel, senator ar Morbihan, a mignon d'ar varker a lavar an drama. Ne gave dan oberour ne denfen entra ne met en taol pistolen. En taol kanol an uni a zo bet. Klevet e oa gant ar bet a bez hag an denadek en enor da Vreizh en eus graet labour iskis. Dreol ez eus bet intellectualet, tud lennek, skrivanerien, a bep sert pennou bras war a lennegez, orei meule diou d'ar barzhas Breizh a deo berour. Se laouam a pez a skriv George Sand bloavezh trivarkan c'hwec'h hag anterkan. Kemen ini emei en deus lennet ar barzhas Breizh dastumet a troet gant an aotrou kervarker a zle kredi e veldoun. Da lavar e deo, beza a du gant a menechioù, an menochioù hag enigan deoc'h. Drouk kenidik neumenoi, a zo ur barzhonek seizugen gwerzen ur c'hober anezhañ, brasoc'h eget an iliad eo, braoc'h, peur glokoc'h eget neus forz peseurt penn oberen deus peret an den. Bossen elian, les Breizh hag a ugen diamant all eus an da stumat se, a zoug testeni eus ar binvidigez gloka a hel beha roet gant ur lennegez verzel. Petra eo eta a ouen ar moriken se maget da baoe an amzer an drou izelez, beteg ar chou an terez gant ur-mel askourn ar seurt se. Gouzout a reom, eo a kre a loc'hus, men eoiem ket eo a ken bras a raok ma oa bet kanet en ur dioustoarnioù. George Sand a zo sur ez lammet gant ar barzhas Breizh ma zeblant beha douget da reidean meule diou regre. Mais ken kre e teuas brud ar barzhas Breizh da veha ma oa bet troet de meuraiez. Kerken hag ar blavez trivarkan a daougen e saouznek, hag ar bloavezh war lec'h en alamanek e polonek hag e souedek. Eus edu, ar vaker duez da veha ken buenal da veha brudet kenan. Er bloavezh trivarkan c'hwec'h a daougen e oa e lakiet er strolat a eno, Légion d'honneur. Er bloavezh trivarkan unan a ganterkan e teu da veha eus akademiez Berlin. E bloavezh trivarkan c'hwec'h a ganterkan e oa lakiet da veha akademiez an enskrivadurioù hag a liziri kaer. Ouzhpenn e teuas buan da gaout dar en prejoù gant pennou bras, ar pennou brasa o labourat en Europa war a lennegez Dregomz. Eskem a reen gant unan eus a revareka zo bet war a lennegez Dregomz hag a zo Jacob Grimm. A penaos bemañ eo bet digemeret ar barzhas Breizh e Breizh, a dreistol e Brezizel. Mat kenan gant an dud lennek hag oa anoudeg a walac'h war danvez Breizh. Ar pezh a reen nebeut a dud. D'ar mare-se ouzhpenn deg a treugen dregan eus Breizhiz ne ouien na lenn na skriva. Dre vras ar vretounet ne deus ket bet a dro na da danva ar barzhas Breizh, na zo ken
da anaout a meule diou deuet var breiz a balamour dean. Perak, peguir ne falveze ket a ne falvez ket a tao da stad brohal ken kreizennet mazeo, rei o flas da sevenadurioù a ran vroioù. Radio deon, bremañ, klevet gant a unan eus an diamantou anvet gant Georges Sand hag a zo bossen Elian. Bossen, la peste. Acher varker, a o deom da houzout, ez eus bet vossen terrup war dro Elian c'hwerfet kantvet. Ar vossen se e defe kaset 6.000 benag a dud dan an aon. Evit a pez a zel ouz a c'hwerfet kantvet neo tamsur e bet. Dar mare se ne oa sur a walar na Elian, na langonen, na langolen, na ga faouet. Ouz penze ar chifrou a zo kalz regre. Endra zo sur ar vers a zo diamzerel, intemporel. Beteg a nanteg vet kantvet, e veze klenvejou spegus hag a rea en drouk spuntus. Daouzkouer epken. Emizere eus ar blavez trivarkan c'hwec'h war nugen, ar famil julot eus gwin eventer a velas pem bugel o vervel din an ermis paket ganto an tifus. Divisator, emiz even eus ar blavez trivarkan trivar a triugen, enti eus an aven a golez peder maouez din an ermis. Teir blar diaouan hag o mamm, skubet maouan bet gant ar flus goat, a disantri. Ar levejou ret a skrije seul-lui an duit maouan divarek da gaout an trear varno. Setu perak, ur vers evel bossen Elian a zig a zo kemen a spunt en antegvet kantvet egen ma rea en degvet kantvet pehoas pemzegvet kantvet. Dre an dastum an destenia bossen Elian evez gwelet ervan ou chacha c'hara bugale evit kas an eo d'ar veret. E pad an amzerse, an tad, kollet e ben gantan, eru varlec'h en ur sutal. E mor vont da glevet, 6 pos war an anteg ara ar vers. Trilangonet hag ar faouet, bar santel a viskavet, bar santel a viskavet, hag et a drasi an hanvet. La vared en deus d'ar faouedis, la kiden over en bep mis, la kiden over en bep mis, en over en or hilis. Et eo ar vossen a Elian, o gen eo ket e dep fornian, o gen eo ket e bep fornian. Et zo ganti 6.000 lakan. E kreiz Elian machaler, geo da falcha da gaffer, ne meden antik dan da char, a gas ar e varo dan doua. Ler yoa naoma ben un tihat, zen dan doua en charat, zen dan doua en charat. Hag o mam baour o zo charea.
Ozad adre o c'hwibannat, kollet gantan e skian vat, I ha yud e c'halvedou e. Rustlet e oa korfagenet. Classe Gombement, la